Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, z czujnym słuchem, z bacznym okiem spieszmy się w tajnym obrzędzie, z cichym pieniem, wolnym krokiem. Wszak nie nuć mi po kolędzie. Nucimy piosenkę żałoby. Kto jestem? Jeszcze rano powiedzieć nie mogę. Idę z daleka, nie wiem, z piekła, czyli z raju, a dążę do tegoż kraju. Ja mistrz, wyciągam dłonie, wyciągam aż w niebiosa i kładę me dłonie na gwiazdach, jak na szklannych harmoniki kręgach. Mówią, że ty tak władasz. Wiesz, że myśli nie popsuł, mowy nie umorzył. Jeśli mnie nad duszami równą władzę nadasz, ja bym mój naród jak pieśń żywą stworzył i większe niż ty zrobiłbym dziwo, zanuciłbym pieśń szczęśliwą. Daj mi rząd duszy. Nazywam się milion, bo za miliony kocham i cierpię katusze. Patrzę na ojczyznę biedną, jak syn na ojca wplecionego w koło. Czuję całego cierpienia narodu, jak matka czuje w łonie bolę swego płodu. Cierpię, szaleję, a ty mądrze i wesoło zawsze rządzisz. Zawsze sądzisz! Mówią, że ty nie błądzisz. Milczysz. Jam ci do głębi sercem otworzył. Zaklinam, daj mi władzę. Jedna część jej licha. Część tego, co na ziemi osiągnęła pycha z tą jedną cząstką. Ileż ja bym szczęścia stworzył. Milczysz, nie dasz dla serca, dajże dla rozumu. Widzisz, żem pierwszy z ludzi i z aniołów tłumu, że cię znam lepiej niż i twoje archanioły. Wart, żebyś ze mną władzą dzielił się na poły. Jeśli mnie zgadł, odpowiedz! Milczysz? Ja nie kłamię. Milczysz i ufasz, że masz silne ramię. Wiedz, że uczucie spali, czego myśl nie złamie. Widzisz to moje ognisko uczucie? Zbieram je, ściskam, by mocniej pałało. Wbijam w żelazne woli mej okucie, jak nabój w burzące działo. Odezwij się! Bo strzelę przeciw twej naturze. Jeśli jej w gruzy nie zburzę, to wstrząsnę całym państw twoich obszarem, bo wystrzelę głos całe obręby stworzenia. Ten głos, który z pokoleń pójdzie w pokolenia, krzyknę, żeś ty nie ojcem świata, ale...
zna dobrze ówczesne wypadki, da wiarę autorowi, że sceny historyczne i charaktery osób działających skreślił sumiennie, nic nie dodając i nigdzie nie przesadzając. I po cóż miał dodawać albo przesadzać? Czy dla ożywienia w sercu rodaków nienawiści ku wrogom? Czy dla obudzenia litości w Europie? Czymże są wszystkie ówczesne okrucieństwa w porównaniu tego, co naród polski teraz cierpi i na co Europa obojętnie patrzy? Autor chciał tylko zachować narodowi wierną pamiątkę z historii litewskiej lat kilkunastu. Nie potrzebował ohydzać rodakom wrogów, których znają od wieków, a do litościwych narodów europejskich, które płakały nad Polską jak niedołężne niewiasty Jeruzalemu nad Chrystusem, naród nasz przemawiać tylko będzie słowami Zbawiciela. Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, ale nad samymi sobą.